Mai Hiva te 'ariki kimi mai ai ki te pito o te kāiŋa. 'I roto i te māhina, 'i roto i te ra'ā, e tau-reva-reva rō 'ana. Haŋa rahi 'ā'aku Vahe Rapa Nui, he 'ori. Te mahana 'i Rapa Nui e ai rō 'ā tō'ona hōrou mau 'ā. Ko te hōrou mau ena 'ā o te raupā o te tumu e ue-ue ena. Ko te hōrou ena o te vave e hati ena 'i taha tai. Ko te hōrou ena e haka tiŋi-tiŋi ena i te 'īnaŋa, e haka makenu ena i te hakari, 'e pē ira 'ā i te kuhane o te nu'u e haka ora mai ena i te 'ori rapa nui. Te here nei o te 'ori ki te tātou hakari, he aŋa i ma'u i oho mai ai e te tātou hakaara ka tu'u rō mai ki 'aŋarinā. Koia ko 'oka 'i roto i te 'īnaŋa o te ŋā riki-riki i te rauhuru hauha'a tupuna haka rarama. 'E pē ira e haka tama e oho ena i te rāua haŋa mo riu, mo 'ori, 'e mo here ki te ŋā roa ta'ato'a ena o te 'ori o te motu nei. Te 'ori rapa nui he aŋa e haka 'āpī e oho rō 'ā. Te aura'a, te tango rapa nui, mai ruŋa mai te tango argentino i to'o mai ai, ka haka tī-tika ki te huru rapa nui, 'e te hoko pē he tika aŋa ra'e 'ā ki te tau'a e haka tere ena 'i roto i te Porinetia. He pou matu'a o te huru mau 'ā o te rapa nui e aŋa ena 'i te kona ta'ato'a o te motu nei. He aŋa haŋa rahi e kimi ena mo haka ora haka 'ou mai 'e mo haka aŋi-aŋi ki te nu'u ta'ato'a haŋa mo ma'a o ruŋa o te hauha'a matamu'a o te hau nei. 'Arinā, he uŋa atu te roŋo ki te tūrita mo eke mai ki ruŋa ki te ahu, mo hāpī tātou mo 'ori. He ara haka 'ou e tahi mo haka aŋi-aŋi mo oho ki te taŋa 'āpī i te ŋā hauha'a tupuna nei, i te 'a'amu 'e i te huru o te mana'u iŋa mau 'ā o te hau mā'ohi nei. 'O te ai mo māta'i-ta'i e tātou i te 'ori, aŋa ta'e rahi mo aŋi-aŋi mai i tō'ona aura'a. He huru mau 'ā o te ao nei mo aŋi-aŋi i te rauhuru hakaara o te rauhuru hau tupuna o ruŋa o te poro henua. Hai roa nei o te 'ori, nō atu te ta'e aŋi-aŋi i te re'o o te hau e tahi mo kī mai te hā'aura'a o te 'a'amu o te 'ori, mo te hakari 'ā, mo te peho 'ā, e kī mai i te roŋo rāriu era ka 'ori mai era. 'O te ai mo māta'i-ta'i o tātou e tahi 'ori 'i Rapa Nui, he ŋaro'a e tātou i te me'e tu'u pē he ha'i mahana 'ā e tahi, pē he ha'i parauti'a 'ā, he haka aŋi-aŋi mai i te haŋu o te hakari mo makenu, he puru tātou e te 'ōhiro-hiro, he rere te tātou mana'u i te makenu iŋa o te huru-huru, i te 'uira o te pure, o te pipi, 'e i te tau o te pāreu mā'ohi. He ŋaro'a e koe i to'u 'īnaŋa ko pātōtō 'ā pē tūhuru 'ā ki te taŋi iŋa era o te tura, 'e he haka rū-rū te tātou hakari 'e te pūai era o te hoko. He haka ŋaro i a tātou 'i roto i te rahi o te teka e teka ena 'i te hora o te 'ori, 'e ka oŋa haka 'ou mai era, he tea-tea o te niho ta'a me'e mo take'a, ka kakata era te mahiŋo hai koa. He oti 'ā te aŋa hauha'a mo ŋaro'a e koe, 'e e ko kore, 'I roto i te roa o te ta'u, roa-roa pē he makenu iŋa 'ā o te riu o te 'ori o Rapa Nui.